Houlimna chomcha nei kating. Kichai phat hin, tuni, tunlai chang hijongle, jan ma bang jingin, kichai phat uvin, Upa Mission in leiset na avel a hung kile kit lou ding ahi dan a. School in jong kithom houpi mama jingin bol thei dang la kinei pon. Hichun tuni in, kona le, chutile, pahbuipi dona chu kahin nei uvin tin, taona chomcha hin nei katin, boncha uvin, nising utin. O Pakai Pathen, tunin, Hepa, kakinchat phat u hel u le. Hepa, koi phalou tah kaum le kaum Pakai. Upa Mission Pakai. Aleiset hinkho nangma natipi na po jong hin tin. Tunin Pakai, eidalha uvin Pakai hijongle. Aman eidalha hijongle Pakai tunin. Keihon bolpeh thei imacha kanei pouvin. Pakai, nangma in bolpeh thei Pakai. Mi tamtah Pakai hitichun, Hepa, atahsa kimu talou hijongle Pakai tunin ama, Hepa, ahinkho beitasa le atahsa damsel a imuna kivui thei dinga neikoi jiuvin nami loupi kathangvah jol ahi. Pakai tunin, ama Pakai, leiset hinkho Pakai, dalha chim jongle. Dalha chim jongle, Pakai, nangman lungmon, lungmon na. Api a Pakai. Nangman lungmon na. Nangma hitichun lungmonna, thamonna, umna cheva neipe uva Pakai. Damsel a program te ho kacheilhah theina diuvin, napanpina ngaichat in i Pu Jesu Christa mina kahung tao e. Amen. What is July? Hong July?